Mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo keix zaangc, nungx keix zaangc fai mienh waac, hnangv Iu-Mienh nyei dauh dauh nungx keix zaangc fai mienh waac. Mienh waac se keix zaangc, mienh waac se keix zaangc. Ceix nyei ga'naaiv, ceix nyei ga'naaiv, ga'naaiv fai. Fai zeiz, fai zeiz dorngh. Se zeiz zaangc bun zeiz nyei ga'naaiv cien zenx. Se zeiz dorngh bun zeiz nyei ga'naaiv ga'naaiv cien zenx. Zeiz nyei ga'naaiv fai zeiz dorngh, zeiz dorngh. Se zeiz dorngh bun zeiz nyei ga'naaiv cien zenx, cien zenx. Zeiz nyei ga'naaiv, zeiz nyei ga'naaiv fai zeiz dorngh, zeiz dorngh, se zeiz dorngh, zeiz dorngh. Bun zeiz nyei ga'naaiv cien zenx, cien zenx. Zeiz nyei ga'naaiv fai zeiz dorngh, se zeiz dorngh bun zeiz nyei ga'naaiv cien zenx. Iu-Mienh 分散幾個國家，也要託付我們有面努力向上。時不待我，祝願有面學業有成，朝向文明進步，永享幸福平安。海來娘娘保海，海來保面平安。來來。